Ore lagu ni faman yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah. Yo duk cari jale hari-hari duk tengok sapo dio baloh weh. Bertemu dio ni ngan yo ni duk baloh. Tak kecek lamo doh. Kemudie yo cari jale pisoh wi jadi baik antaro Allah ngan mamak ni. Tu kijo yo nena lagu, buke nena kayu toh dok lah. Ado nena kereto, nena muto dok, nena cari jale buat baik. Pado yo buat tu tak dok muko lain. Dan mardatillah, semato-mato nok menututi keredoe Tuhe yo wi baik ore ni. Ore ni Tuhe kato lagu mano? Dah, ha, nok royak kato, dah, faman yabtigha mardatillah fasawfa yu'tihi ajran azima. Mako selagi ake date ore wi baik, ore baloh ni, Tuhe nok wi balase pahalo gaji pengupoh yang amat besa. Ha, tu nok royak kato ore baloh kito wi baik. Pahalo besa ulamo kato ayil jannah, iaitu syurgo dah. Tapi wapo ore tok ne be mak nok jadi sanggup nena sini. Jare nok ado, malah nok bosek kok demo baloh ambik. Jawak tu tebe-tebe. Ni tak lamo lepah ado jepuk yo ado masih muko gi mari tu. Pahalo ni kito tok dak, aku nok kijo ni ni. Tokse jadi หัวหน้า kaneng, nok jadi หัวหน้า untuk ore baloh keno wi baik butir satu ngan butir duo. Ha, tidok หัวหน้า kaneng. Dah ke? Ha, หัวหน้า kaneng baloh ngan butir satu butir duo. Aku nok cari hok ni. Napok demo baloh, aku nok gi wi jadi baik. Jale mano, aku niat baik. Oh, hok ni tak dok apo dah lah. Banyok-banyok pahalo be. Ha, sabit ore belago ore, sapa nyalo, sapa baloh sabit kito, tak masuk syurgo. Besa yo gelawe nu pun besa masuk syurgo. Alek cocoh ore wi jadi baloh, ingat molek penutup. Cocoh ore wi jadi kelahi ngan sabit kito, nerako. Dah, la tadkhulal jannata nammamun. Tidok masuk ke dale syurgo ore belago ore. Ingat molek. Ha, dah, ko kak-kak nok milih ko belago cak ni. Ha, tu ingat molek, jange wi jadi situ kito takut masuk gi mati celoh tu tak dok tobat. Nabi janji siap dah akan masuk nerako dio. Kito golek kito hok baik nok jadi baloh. Ayo ko tu ado buh api lek ni gi baka lek tu. Rengak lek tu, coh are lek tu, coh api tak nyalo tang minyok benzin lu. Ha, tu dio. Ha, kito duk nok belago ko tu, golek ko deh. Ha, sabit ore belago ore, sapa nyalo, sapa baloh sabit kito, tak masuk syurgo. Cocoh ore wi jadi baloh, ingat molek penutup. Cocoh ore wi jadi kelahi ngan sabit kito, nerako.